Mwatamburwa kumusanza kwesu walonko tuzumana na mulwendo lwesu akabhukuka Mucaala Waazyiba Ansi kabhukuka kalembwa aba David Chisangano mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 1 mubuza bwasuno koti tulalanganya Cibalo 2 balusala lubono lwa bana Cibende mboba kati mwana wansha ufida kuchihaliro bana Cibende bakazikwa nkukona kumunzi kupondo mukaintu wakali muna munyumbwe kumunzi utegwa na dovu abobo nkambo yoti Cibende wakamanide kale kukwa mukaintu wakwe wakazikirwa kwabo mulumi mbulimbu wamba mulawo wachisi perena atakaina kukwa nibakayanda kuti akwechiumbwe kusanguna noba yakuzumiha kuti azikirwe kwabo mulumi wakwe buyo inga mukaintu wazikirwa kwabo kumulimo nkwakali kubereka Cibende bakatuma muntu bankasulo ina munyumbwe kuti kukahibihigwe benderezi ba mulimo lubono na mpaha mung'anda yabana Cibende yonse yakatorwa amagotokala akukabunga nkwakali kubereka bwakali umwi warupatipati ya mulimo Cibende wakali jisihintuka pati mbuli hipekupeku yabana majaja yuno yamugwagwalala malo adura ahimwe hintu hitako hikubandauka mbwatakali kunywa bukoko akamboka kuti bakali bachikombero mukwashi wonse Cibende wakali kuyobola mali ku banki abobo wakali jisimali manji kapati sikamukowa wakatumwa kuya kuleta hintu wakalairirwa kuti akahibye ba banki kuti bayanda kujara kuyobozi ukamali asi kwazwa eriyo ba banki bakamba kuti bantu aba balindire kwa mwezi omwe abobo bakalemberembe mapepa azumiha kujara kuyobozi mbuli chilengwa chapo ba banki mwana monga bakamuchenga kuti bahali bakwe bapohegwa kuya kuberekera kumbi mbuli chilengwa cha bana monga wakaunga kuya kusekerera kuti bapohegwa bakakalire kumbi nibakasika kuchibhadhera kugwembe bakajana gotokala lijisi mitunda ya bana Cibende yaunkakale kupondo abobo bakayindirira buyo nibakasika kumunzi kwakalidirwe bakajana nibakachiri kulibambira kuzika bantu bakalikulira kapati akulipkaya mizinga monga wakahipa kuti kuli chilupide abobo bakamuhipya chakachitika mwana oyu wakalira chakuti wakanyonganya mizezo ya bantu nokwakamana kuzikwa wakalombwa umwe wachikombero kuti atontohe myoyo ya bantu amajuwa mu Baibele no bantu baleza atujane kwijata myoyo masimpenga kuti kuzwa muntu nakabihabiha mu Edeni luhu rwakanjira pereka kunyina netu ruhibira pe lyonse rwasika luhu nchintu chenzu echi chamba kuti muntu takerede kuhwa pe kuzwa kumalengero tiwakali muzezo waleza pe kuti muntu kahwa kuli buyo chakarubira echi chakarubira nkubiha kwa muntu akuzangira leza kuzwa wawo luhu luwatakerede mumukwashi wa muntu luwakanjira khambo bumi bwakwe bwakakosorwa mazuba apoponi bwesu akahula mapenzi wakasandulula mulombwana oyu atubale mu bhuku lya Jobo 14 akubala 1 kusika ku 2 majimbobo mbwakanana muntu uhedwe kumukaintu ulapona mazuba mashonto alo azwide mapenzi ulaherwa mbuli duba yamana lyaneta aboboleza uyakubora lino kumaniha mapenzi ababo bamuyanda atulibambire kumuchinga kutegwa tukaswangane alimwi abayandu abesu batusiya buzuba amen wakamaniha mulombwana oyu bantu bonse bakati amen mabhokesi abana bukweteni bakazika muhiumbwe hobilo hibambene nibakamana kuzika wakali kwambiriha adirwe wakaita uwiminina pamauhi kuti ape majima honto munene utegwa mubotu kuhana wakayimikira akuti noba kuli twabona mapenzi oyu muntu ngotwazika walilomeneka pati bukale bwakwe walibwa kusekaseka abantu lyonse nendibandime ndari kumwinda buyo ashonto kuloma ono noba kulima amulombe mube mbuli ndime mebo utako kwiya ndime ulisowekede wakamba munene kumwika fukinkira munene oyu wakali chakolwa
ukatahihe arimu kuti watarika kare kubandika wakari ungangwa kureha buya adirwe mbona awa wakapa wakureha buya wakachiri kuya kumbere kubandika bantu banji vakasikide kudirwe kapati vatakamuhi vakagambwe kapati kuha muntu ukanana vovo adirwe basa katukosora kubandika vamwe vahira kule arimwe vachiya kule wakaromboha wakari kuambiriha pona wakaita wamukoho wamanyina kuti awaro ape majwi mashonto munene chidubwa wakanyamuka akuti vasachachitika chirayosha nakupe manjaka adirwe eri chirapicha mwarubona rubono rwakwe muntu oyu ndunjika pati chakuti topamukowa kunyina unga walipirika kuti ulapulira pe nokuva kuti himwe hintu ihakwe iperesha magesi wapegwa inga wasambala mbanji vahiyanda achalo cha mwana wa Hisani pe mabhokesi arizgide iye kaka kokunga walirwa kabotu oku kuleka kuti pamukowa vapulapuya anchipajana abe muntu wapo takari kupereka ino inga valo bulumbu bwavo chabachinzi ngayima nkwa amachuka ngakari kufukankula abana bakwe swebo titwakabona awalo wakapa wakufukinyina buya kuti areke kubandika mubandi wa chidubwa wakapa kuti bantu bayeye kuti antera nguwakalowa muchwa wakwe bantu bonse vakakankamana kumajwi aya kumasimpiro wakari kuambiriha wakaita munene sibhuku haafwi magatowa munene oyu wakari mufwafwi iwakachisi busongo kapati basi mabhuku banji vakari kumutamba kuti muminzi yavo wavatwambo tukataha kapati wakari kunga kuti wakabweza nguwe kambo nokayuma karateta nokapya buti karatontora siko oyu munene wakari hede vana vanji vakari vamai bantu vakari kumuita kuti shabusongo wakanyamuka munene oyu akulikokola jabulemu kumwika jisi ankoli yakwe nja akapegwa kuvasorori vajisi kambo kakonda mulimo mupati wakuisha vana vanji novasi munzima twasowekelwa mbubona bwari kwamba vakamba usi ingandati jisi jakumungwenyu nokuva kuti nitwakaharwa ruhu aswevo twakarujana pesi chakari kutuna kubona humbwe yovire mbuli hehi echi noyuma kuti moyo inga chakuyosha luhu no vantu lulalwana abumi bumi bwazundwa onono bamukowa ndarombeha kuti na muntu oyo wahede bana bongaye mutabasoyi muri higare kuti mbe bantumbu tino hibula abobo kuhumbwa nchajisi sikwazwa amuka intu wakwe bari kucherera bana babo bana batayinga iri mburi kuti ushi kunyina nchaka chisipe amu babambe bamuchala wakamani hamunene katoa oyu munene bamwe bakari kumwita kuti ngukala ya basongo kambo kabusongo bunjimbwa kajisi sikwambiriha wakambira bantu kuti dirwe ratora mazuba osanwe nokuba kuti akali madirwe obire bakabika buyo anthu omwe kutegwa libe dirwe lyomwe bantu bakomba chitambiki bamwe bakali kulira mwana monga walo wakali kwide kubujeha kwitati bama mulabola lili batata mwayakuli ndalendererwa mebo inga baro bina mabira bahobobu bajwemba bongolola bahitima bari husansi bati ndayowa ndemumba ndajetala ndejiyanga ndamanina mebo kerere kuli ndechikumbwe jenda nindahwandime ndejelo abaro bamajembere nyina ingabaye abana babo bagahwa abatanahwa bajwemba bina mabira bagababikira bamajembere bobiro bagawumwagare busiku bagasamba mugahiba kumapenzi arimwe bagakomena amapenzi aba bamajembere bagari bajimbolyo abamuchape bonse bagapenga kambo ruhu wagabasamununa unyina wakajisi mulumi na abana pe aba bamajembere babagari gongereha gumburiha mujembere nyina kumuna buyo moye gobamba buyo muhiguru wako ngwagusira mwana ako langa mwana urabamizezo mibi utanikuliri musa bagahumburiha mujembere nyina bamujape buzuba bwa muzembo bagatamba basibudima bagulumbo
wakakuja kahirira nyere wakari kuzemba kuyavira kusingana amaju atambiri echi nchirengo chapatonga chitondeha kuti ruhu tabaluyandi kusinkhondo nyina abobo inga batukira ruhu akuyeya kuti nali muntu na chintu chimwe chiliponya inga bachijaya dirwe lyakamana wakahala lyabasimukowa kunyina ane bakalindira mweho mbuli chilengwa kutekwa bakoneka pothu munene chidumbwa wakatalika kwa abanyahindu hamuhu ahisani honse oyu munene bakali kumuyo wakapati mumukowa nkhambo wakala ankazi alimo wakali kushomwa kuti ngokajupa mazuba alimo wakali kwa shong'ombo kubulozi kwaka kulidabwa angabwa kulowa wakali kunga kuti wamunyemya ira kupasa okira ndapo achilimu mung'anda yakwe wakali kushomwa kuti wakali putumende liyatakali kujulwa lyalo lyakajisimu sangu mukuwa walowa wakajisimu limo lyonse wamampinda mangobe achidubwa abobo kufumbwa nchakamba bakachichilira bantu lubono lonse lwachipende balusala basimukowa mali akachili kulindirwa ku banki nichakasika chindi wakatuma mwana akwe wakalika pasi kugwembe kuti akalete wakakwaleta akwayambalira chitambiki onse mukulapa kwaliso akamana mumakoko omu wakali kunga ajana baide kumfula kabata jisi bukoko babwenterwa khambo nze chimutanywe tamuhisena kuti iratondwa kuide kukede mumonzi muli bukoko bantu ingakabaya kukuyera kuti ndiwe ubikira bantu musamu mumakoko bwakali kutongoka chitubwa amane kubwenta bobo wabaulira nongo ya bukoko imwe hindi wakali kunga bukoko bonse abula nkubajalira bantu bonse bana bakwe bakali kuide kweta mirandu ati urabarungira ushi gayinchi bakati lubono lwakukona lulimbuli mali akubwezera ula mali ngobwezera wala muzezo angao pele yebo nkwayambalira mwana monga kunyina achipaka mupano chicheya alimu kunyina wakayeya kuti ngaula mubweza kuya kumulera pe dirwe lyabasimukowa nilyakamanina monga wakacharapuyo abanyinakulu bina mabira nonziboya mukamambo andi musiye amibuyo eyi wakusanguna sena mukuyeya kwako basimukowa barerede kukona lubono lwa muhu kopatwa ambotone chozuminina nancho kakira mubuyo wabiri kopaka ambo kamwi natu ambo tupati twakakanana munene hafu ima atirwe tukutondeha kuti nebakatuchirira mwana amuhu natakapenga mubuyo wa tatu kolanga rwimbo rwakusanguna rwakulira kwa vina mavira wamana wambe choyeya kuti cherwamba kujatikiha uhidwa kwapo ko kuti atukauswangana alimwe wikibola mu Cibalo 3 mbubo